Juste avant de revoir, enfin de découvrir le groupe qui va suivre, je me permets de vous poser une toute petite dernière devinette. Ah, qui traverse tout le pays sans voir paraître un homme. Le pays que l'on traverse tout un jour sans voir paraître un homme. Le pays de prédilection du thym, de la bruyère, de l'ajonc, du genêt. La Lande. Un quart du Finistère. Mais dans le Morbihan, la Lande triomphe. À Lanvaux, la perspective de la Lande se déroule à perte de vue et fait penser à un désert, mais un désert foisonnant d'une brousse élastique et fleurie où l'on peut nager au printemps dans une somptueuse ondulation d'or. Mais le charme souverain de la Lande, c'est sa solitude. Une solitude qu'on ne trouve nulle part ailleurs. Et attention, ce n'est pas une terre fainéante. Comme le dit à juste titre le paysan breton, précieux pour les hommes, pas moindre pour les bêtes. Fauché, pilé, broyé en verre, on la distribue en guise de fourrage pour les chevaux. Elle procure au boulanger son pain quotidien pour cuire son pain. Parce que la plupart des maisons bretonnes et des cheminées bretonnes sont alimentées avec de l'ajonc sec. On ne trouve guère de meilleur combustible que celui de l'ajonc. Et les soirs d'hiver, quand les hommes et les femmes se réunissent pour veiller en commun, devant cet arbuste à dard hostile aux mines revêches, elle offre une si belle flamme, cette lande, en se consumant, qu'elle accomplit à sa façon une œuvre de rapprochement social. Si, elle réchauffe les cœurs aussi bien que les membres. Elle illumine les mémoires obscures et fait jaillir de là des contes, des chants. Et lorsque le dernier ajonc aura cessé de brûler sous l'auvent des cheminées bretonnes, que de fictions dramatiques et touchantes auront cessé d'être. La Lande, son domaine se rétrécit, entamé par les défrichements et les engrais chimiques. Et lorsque le dernier arpent de la Lande aura été défoncé, l'une des grâces les plus virginales et les plus touchantes de la Bretagne aura cessé d'être. Alors il ne faut pas s'étonner que les Bretons aient choisi comme emblème national l'ajonc, le dur, le résistant, âpre ajonc qui, comme eux, s'accroche d'une griffe tenace sur le vieux sol ancestral. Anatole Lebras, 1907.